videos voy a hacer el slime con globos. En estos globos hay todo y yo los voy a reventar. ¿Se explotan? Mami, ¿qué es esto? No me da miedo, mami. Pues pescado me salvaste, mami. ¿Listo, mamá? ¿Qué tiene aquí? Vamos a poncharlo. ¡Estrellitas! Amiguitos, son estrellitas. Mira cómo están brillantes con la luz. Amiguitos, salió el club. Muy bien, amiguitos, es hora de hacer el acto. No sé qué hay en este globo adentro. ¡Wow! Vamos a necesitar este material que no usamos. A ver. Voy a ver qué hay en este globito. Es pintura. La pintura yellow, amiguitos. El video también era yellow. Vamos a ver en este globito qué hay. ¡Wow! Mira, amiguitos. Esto nos gustó mucho. Era muy divertido, niños. Mira esto, lo que hacemos que se mueve como gelatina. Hay que batirlo rápido, rápido. Cumpleaños a ti. La festividad es muy apto y todo de Halloween. Todo de afecto, todo de Halloween. Todo de afecto de Halloween. Todo asiste todos estos videos. Rápido baten. Y todos estos globos. No lo salió el slime, amiguitos. Sorry. No, es que le puse otro recito que no era. Si el slime es este. Si no es de este pegamento no sirve. Pero si este es el pegamento, con este sí sirve y lo que es que echar. Y así lo que es que cocinar. Ay, se siente como algo más gelatina. Bye, amiguitos. Saludos a mis amiguitos de Chile. Bye. No olvides suscribirte.